in ah kei ci na. Hih pen ding in ah hian mah. Two. Two, three, four, five, six, seven, eight. My name is Mungpi. I am 9 years old. I am a Zomi. I speak Zomi. I am a Christian. I live in Tulsa, Oklahoma. Tun ei pau gen leuleu maw, kei ka min. Kei ka min Mungpi hi. Kei kum 9 hi ing. Kei Zomi ka hi hi. Zomite pau in ka pau hi. Pasian thu ka um hi. Tulsa, Oklahoma ka teng hi. Sianto, I am 9 years old. I am Zomi. I speak Zomi. I am a Christian and I live in Tulsa, Oklahoma. Tun ei Zomi, ei pau ka maw. Kei ka min. Kei ka min Sianto hi. Kei kum 9 hi. Kei Zomi ka hi hi. Zomite pau in ka pau hi. Pasian thu ka um hi. Kei Tulsa, Oklahoma ka teng hi. Okay, khut beng sak le. Kei kei min ci, Jesu min suangin kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Khut beng aw. Siam le, siam le, siam le. Okay, ready? Khat, nih, thum. View ding a no, nong pai thei lungdam mahmah ngei, tun khat vei a thakin a kileng phot kik ni maw. Ai ve, kei zong lungdam ngei. Hih banga interview ding a nong sap uh maw, i Pasian tung le no media te tungah lungdam peuhmah ing. Tua in ah, nang i na min maw a cing a maw, tua tawh, tua ciang nu le pa tawh, na khualui tawh, na u le nau teng tawh maw, tua teng nong gen thei dia? Hei, hong gen thei mah ning ei. Kei ka min pen, ka minpi bel Nang Do Kam maw. Tamzawn bel Laizom Kampu ci nong sam mate. Ka pa pen kei zangah na teng in ah, ko Keizang Cingpi khua hi ung maw. Unau sagih pha in ah, pasal nga le numei nih maw, tua lakah kei a neu pen maw. Tua ciang ka pa min pen i Pa Suang Khua Thang, ka nu min pen Nu Luan Za Vung hi in ah. Tua Keizang panin ah, India lam maw, Lamka khua lamah ko lal to in ah. Tua munah hih Kawlgam a hih Kalzang kici pen mate, i phawkna in ci in ah, tua Lamka nem ah mate, B Kalzang ci in khua khat sat in ah, tua munah i ko teng. In ah tua dan nawn in ah kei India lamah kei suak piang maw. Tua panin ah 1970 kumin ko Kawlgam ahi hiah Tamu ah hong pem suk kik maw. Tua dan hi. Kawlpi tawh kinai mahmah ding ahi maw. Kinai peuhmah hi. Nang ngen leng lah tangval tawng mahmah lai ci in ah, zi na nei a, ahih kei leh na neih khak leh, ta bangzah nei na innkuan thu themcik nong gen thei dia? Tua lawmte gen zial mah le, zi bel khat bekbek nei maw. Zi khat nei in ah, ta pen pasal nih le numei nih maw, ta li nei. Li maw. Tua ciang US ah bang kum a tung, bang kum a Kawlgam pan a hong pai maw, ahih kei leh Lamka lam paw, ahih kei leh koi pan hong pai? 2008 in kei Malaysia tung maw. Tua panin ah, hiah innkuanpihte ka zi ka tate pen 2009 in ah Malaysia hong tung in ah. Tua pan a December 12 ni, 2012 kumin maw ko Malaysia pan USA hong tung. 2012 a US tung maw. Sia Kam aw, hih martial arts pen maw, nang bang na siamna lam ah, karate maw, ahih kei leh kung fu maw, ahih kei leh nang i siamna pen bang dan, tua ciang bang level dong nang kah, bang level dong sin kha? Ok, kei i sin lian pen i Shaolin Kung Fu kici maw. Tua hi in ah, tua pen kei kum 15 ka phak khawng a kipan to in ah maw. hih banga sintho ci mai leng khat lam pana kei ukna khat zong hi inah, ka sangkah kawm man sinto inah, tua ka nu le ka pante zong support ma, tua dana sinto inah, hih dana hih Shaolin Kung Fu cih penah i siaza maw, hih master hihna a la hi. Tua ciang a tua zawh a hih master hihna a ka la ka zom pen bang hiam cih leh hih Shaolin Kung Fu tawh kisai inah tua gen zom mai leng i kei sinna pen Yangon ah maw. Tua Kung Fu Summit a cih maw, Yangon ah. Tua mun a sin inah, black belt ngah zawh ciang inah i dan thum dong maw, i na la ing. Tua amau i tammachatte amau hi bang ci dia, bang a sang pen, a level te a bang sang pen bang ciang dong amau koih? Tua level a san dan a bang ciang dong hiam cih leh 11 tan bang om maw a dan. Tua i ko i zil hi Shaolin Kung Fu pen bang i ci dia, mix pian maw. I Kung Fu teng khempeuh le hih Shaolin Kung Fu kigawm pian ahi cianga maw. Tua laka 11 lang banga pen kei a pen dan thum bek tan a la kai bek ken maw. I black belt three dan ci mahmah. I tua dan hi. Na pen Shaolin Kung Fu mate tua hi na, tua pen mihing a ding a maw, bang pumpi a ding zong, lungsim a ding zong bang phattuamna om, bang hang nang ut sese? Hih martial art, gen leng hih siamna tawh kisai maw, tawm hong gen ning aw. I kei i talent khat zong hi na, kei i ukna khat zong hi maw. Tua ciang hih martial art cih pen nam tampi om maw. Japan ten pen amau i martial art cih pen hih thatang siamna maw. Hi na amau i karate ci. Tua cia i Korea ten pen amau taekwondo ci. Maw. Ci dat. Tua ciang i Kawlgam ah bang kici a le Thai kici ai na. Thai kici, Thai Bandu ci khawng maw. Thai a ten zong amau Thai le ui ci. Tua dan min tuamtuam om lak pana pen hih kei i ka siamsin hih Shaolin Kung Fu pen ka deih le i ka ut diakna pen bang hiam cih leh hih Shaolin Kung Fu a pen karate ah a pa unkhop zong om a, hih taekwondo pana zong a pa unkhop zong om ina, i banga a kim maw, a phiatphiat khe lam ahi zong, khut lam ahi zong maw, i a choh a tuamtuam hih te zong a pa kim cihna tawh om ina, tua muna uk ngiat le hih a sin le hoih ka sak mahmah khat hi. Tua ciang mihing a dinga pen hih martial art kimawl hih kukhan peng nia ci ni mate, hih Kawlpau ina hoihna pen bang om hiam i cih leh hih dana martial art sin khat pen amau a dingina i exercise le self defense nei maw. Ci le sa dinga tua cia huih siang dik dan cih khawng a ki kici maw. Tuate huih siang dik dan khawng a patina kimawl. Tua cia hih dana a kimawl mi khat pen a tamzaw, kei i muh dan a bat leh kham theih guih theih lam pen amau hih lo hamtang a tamzaw maw. Hong hih nak le pen amau hih martial art pen kem zo lo. Tua ciang kham theih guih theih hih pen hong tawm ding. Kei bang Pasian hehpihna tawh i kham theih guih theih za zong tep thei lo e. Tua ciang zu zong dawn thei lo. Hih ka kimawl mana pen cidam ding pen ka lungsim ah om. Tua ciang hih dana a sin martial art sin khat pen amau confidence nei. Ei le ei kimuang e. Ei le ei kimuan ngamna khat zong om maw. Tua ciang hih dana sin, a sin bette pen bang om hiam cih leh, a tamzaw a gilo om lo. A gilo om lo ina, a hiang, a hi lo tana mi na na khat ciang peka pen amau hihna khat a suah bek hi ina. He, lo ngua a ci mai ni Kawlpau bel pa khap teitei maw. Gilo tam lo. A kimawl lo, a laklawhte kigilo thei maw. Tua ciang hih martial art sin pen mihing a dingina exercise le self defense le fitness khat bana dam theihna lam dinga a hoih mahmah khat le. Tua ciang sianuai khata a sin numei pasal khat mihing khat a dinga pen hih lungsim ci le sa maw, i cidamna khat ahih manin zong a thupi sa ing. Tua ciangah a langlang pan en kawikawi leng dam theihna, exercise bawlna, tua ciang self defense maw, self defense zong nei ding. Tua ciang confidence zong kinei maw, kimuan ngamna kinei. Mi pen simmawh ding cih i lungsim ah om lo. Hih hoih taka sinte. Tua ciang nidang lai-in i pu i pa hiah i khualam khawng ah maw, Kawlgam ah e, ko neu lai ci ni. Ko neu lai bang hih dan a siamna siam a cih leh a gilo kici ei ve maw. A yang na hi lo. Hih dan tun ciang hih siam a siamna siam a cih pen va khoikhoi leng zong ong na khat khol lo ei ve. Ahi loh liang a i khoih kei peuh le maw amah. Lungnemna nei amau. Amau a kihilhna mun a training na mun a tua dan kiat a training e. Mi zi mi ta hih siamna tawh i simmawh lo ding, attack lo ding, va su lo ding, cih ngiat om e. Tua kiciamna ngiat om maw. Tua mana pen he, mi hing khat a dinga pen hih kukhan pengia, hih martial arts maw. Hoih taka a sin ngiat khat pen nu le pa thumang le guih theih kham theih ahi lo mihing khat a suak hi. Tua hi ciangin ah hih pen, hih siamna pen, hih martial art pen a thupit dan ka theih ciang kei zong lunglut a tua dan a sia hihna tan a la hi ngei. Hoih mahmah ei, mate, pumpi a ding zong, lungsim a ding zong, mihing khat ahih nak leh sinhuai mahmah mate. Tua leh hih martial art tawh kisai in ah maw, siamna maw, mihing bang hih nang in ah tangval lai maw, tua pen nang kum 15 sin kha ci leng maw, na tangval lai a sin kha ci leng, tua na siamna pen mi bangzah maw, mi khua le tuite tungah maw, bangzah hawmsawn, ei zong training bangzah nei ci leng maw, tua nan hong gen thei dia? Hong gen thei mah ning. Kei pen ka sin kawmkawm a training pia e maw. Ei Kawlgam sungah zong pia. Tua ciang saklam ahi hiah India gam khawngah zong maw. Hi Manipur sung ahi zong, Nagaland ahi zong, hiah Calcutta lam ahi zong maw. Tua dan a kei hih training pia bel zin kawikawi e. Tua lakah zong tuni ciang dongin ah hih siaza a ngah maw, ei student ci dia, naupangte zong pen hun khop om maw. Tua dan a na zin mah ing ei. Tua leh ei mi sungah bang maw, tua dan a master a ngah maw, na theih khak om na? Ei mi sungah pen ko ma ka theih khak maw, i siate ka theih nih le thum maw, te hong gen ning aw. Tedim ah pen ka theih Engkam kici khat om mate. Engkam, tua ciang, tua pen ko ma maw, ko ma a sia masate maw. Tua cia Tahan panin ah tua bawlung suih siam Mangno maw, Mangno ci zong om. Tua cia i Tahan mah Go Lian Mung kici pen ko i mai e maw. Tua ciang tuate i mai deuh ah pen khat om, kua hiam cih leh Khampat a te khat maw. Bang hi a pa min, a min Thawng Khan Lian. Thawng Khan Lian kici pen amah tua lamah a minthang mahmah khat om maw. A yang amah bel i a zat dan koi ci hiam bel thei kang, Thawng Khan Lian. Tua ciangin ah tua interview i muh zel ahi, tu laitak Lamka lamah om maw, Sia Kham Suan maw. Sia Kham Suan amah pen Aikido hi na, ko tiak kei tawh bang kimu nai keng, a hiang kiza kithei maw. Amah pen Kawlgam galkap patin ah ciah in, tua ciah India ang lut suk in maw, tu laitak bang amah i Lamka lamah om maw, tua zong Aikido sia khat hi. Tua ciang kei i kikholhpih lian ahi maw. Kei lam pana zong hih theihtheih zong ka hilh, tua ciah amah a siam ka sak mahmah ka kikholhpihpih. Video hi a movie ka kizaihpih maw. Ka lawm Lian maw, Lian Pu cih zong amah zong sia mah maw. Tua ciang Lamka panin ah ko tawh ka hun kibang a sia om pen, Lamka Pearson ah, Pearson panin ah Sing Khan Thang kici maw khat om. Tua ciang Lamka sung mah Paupi kici khat maw. Aman bel kamsiatna tawh aman hong nusia khin maw. Tua dan teng hi inteh ka theih, a om a ka theih zong tampi om in cin, i tunai a sia ka theih teng pen maw, i tua dan pian hi. Kei i theih khak maw, ci tua teng hi. Om bel tampi om lai inteh maw, ei mi sungah. A yang Pasian hehpihna tawh hih martial art sia ka hih uh ciangin ah khat khatte i zu lamah a puk om e. I khamtheih lam khawngah a lut om in ah tua mun pana ei kei leh i galkap sung khawng lut in ah India bangah a siamnate mang in ah zu le sa tawh kidiah tampi om. Pasian hehpihna tawh kei ukna talent Pasian hong piak dungzui in ah kei bel tuni ciang dong Pasian in hong kem maw, cidamna hong pia in ah ken zong hih ka siamna sin mate hih ka sia hihna master ka lakna maw. Hih ka cabinet pen tuni dongah hoih taka a kem zo hi ing, tua zong Pasian tungah lungdam mahmah hi ing. Tua hi na, tua leh nang hih martial arts tawh siamna lamah maw, movie te, film te khawng zong zaih ci za khai bang, na zaih takpi hia bang ci, kua teng tawh kizaih ci dan? He, hong gen thei mah ning, i zaih mah ing. Ka hilh kawmkawm mah in ah, hiah Nagaland lam ahi zong, hiah Manipur maw, hih Imphal lam ahi zong. Tua ka zaihna uh pen 1994 maw. 94, 93 cih khawng in ah, i Lamka ci leng bel ei mi in tamzaw in thei in cin, Lamka khua sungah, i lungsim ah hih bekbek om ahih ciang a ci in ah, tua dan a i movie zaih ding ci in ah, kei student teng mah hi lel maw, kaikhawm in ah, bangmah zong theihna muhna om lo e. Tua lai pen 94, 93 cih lai vel, tun bang kidong pak leng Nobel suak mai thei, piang ta mai thei maw. Sawt mahmah ta mai ne ai na. Tua lai hi na, video camera zong om lo in ah, tua khui golpite. Khui golpite tawh. Klong, klong te he. Tuate zaw zaih in ah, ni khat a zingsang tai sa nen a zaih in ah maw, zingsang. Khuamial za tawp zel. Tua pen bang hang hiam i cih leh ko sum nei lo. Lunglut cih thu hi na, tua pen, tua mun a pen kei a tangthu la gelh. A tangthu la gelh, tua ciang hi a fighting a la kei pang, tua ciang tua mun a pen tuak den a ka cih, Lianpu ka cih maw. Lianpu Duh Lian hi na, amah tu laitak pen hiah, Tamu gei ah, Muli a om maw. Muli a, Muli na tu zak hang in ah. Tamu nam tun zong amah zong cidam lai maw. Tua tawh kihkhawm in ah, ko mah na vek a bup lak e. In ah, kal khat a zo, zatlan khat maw. Na sia, na sia bel, na sia maw khat lam pan, tua pen, hong gen kik leng, a zatlan min pen, Sangga Laizom. Sangga Laizom ci na, ko zong Sangga Laizom mahmah ka hi ciang maw, ka zaihna tawh zong sum om lo pah lele maw. A ut le, uk le, hih lam zih ding cih thu bek hi na. Sangga in ah zong, a Sangga a Laizom teng mah na ka zaih hi na, tua mah na tuni dong a kei a, ka Facebook khawng a pen Laizom ka hi cih pen. A 93 khawng a pat a tua ka movie ka min phuah pen hi maw. Tua pan zaih in ah, tua pen hih Sangga Laizom zo maw. Tua hi khatna. Tua ciang nambat nihna. A nihna pen hih Sangga Laizom part 2 ci in ah, tua pen a min pen Heina Peuh ah kici. Tua mun ah ko pen Sangga Laizom ah pen kidodo in ah, a tawpna ciang ah unau hi lam kithei. Tua ciang part 2 ah pen ko unau hi ta. Tua unau hi ta na ko tegel pen innkuan khat ah om khawm in ah, a zatlan pen amah ciansak ut luai ciang a tawpna ciang bang kei pen a u dan e. A u dan ka hih ciang a, ka naupa pen tayo song a pang ding dan ahih ciang a zatlan ah. Tua pen kon gelh nawn lo, amau gelh hi ta ahih ciang a. Kei a upa pen tua a zatlan sung ah pen minthau tawh kap lum hi se hi ve. Part 2 ah pen kei si maw. India ka zaih uh pen tua kei ka kizaih maw, mi hong zaih ci mai ni mate, ka movie bawl uh pen tua Sangga Laizom le Sangga Laizom part 2 Heina Peuh ah cih maw, tua Lamka khuapi ah maw, tua dan in ah 94 in ah na zaih mah ung ei. Na sia mahmah ei, na sia pen writer la hi, tua khit ciang zat nyo la hi, tua tayo sang bek pi a thuah kim na hi ciang a bel. Na, tua khat hong dawng pak leng hi mah ei. Tua dan a, a vek a thuah kim. Ei Zomite pen, tuni ciang dong a pen, piatzat sin ding, tua zaih ding, tua ci ding, zo sin zaih ni ci le pen, khat lam pan, amah pen siam mahmah, amah pen zong a mel hoih, ci in amau mi nong lak hi lo e. Ei le ei lut in ah, ei le ei a kizaih ziau e maw. Tua dan a hong piang in ah Pasian hehpihna tawh, tua pen ei mi sungah i Zomite i action movie ding ah pen a masa pian lai pawl ahih ciang a, min zong thang pian a maw. Tuni ciang dong mah tua YouTube ah e. Om in a ki-en thei den maw. Tua dan in a min ei Zomipi a kuamah peuh in thang pian tuni ciang dong tua movie pen, tua a movie dan a hi lo a, a tuamtuam a lahna tawh tua Zomi movie cih tawh tua YouTube ah zong om thei in ah tua zong i nasep khiatna a picing mahmah ka dong suak in ah lungdam mahmah in. Siam lua, kei bang na gengen ciang bang, nang tung pan a hi lesson ka ngah maw. khat i ukna khat maw, om peuh le tua pen a tawpna dongah en hih zo maw. Sum le pai zong bang zong kicing lo i mah ta se le. Tawpna i lungtupna khat pen om peuh le kicing ci. Kan lesson bang na ngah phot ding e. Kung fu hi ci le maw, nang tua kung fu lo a siamna a dang maw, hi dana nang i talents a dang maw bang om lai? Na hih theih pen tam tak mahmah i ciang. Hi lai te. Kei tua hi gam nihna maw. Hi Malaysia pai ma zong pen kei pen sibuai sem maw, sibuai sem ci khualzin maw. Tua bana kei pen ka man sun cianga pen kei uk pen. Nidangin a mi nong zaih e. Kei video zaih kei uk e. A video zaih nia zong kei uk. Tua ciang man zaih zong uk e. A tuni ciang cianga pen i tenna gam khua tawh kituak a gamtang i cianga, tua ciang i kumte zong pai toto ta maw. Ai cianga tua lama pen ki khol nawn lo bek hi na. Kei bang Malaysia, kei bang i video le camera a zaih ngiat. Tua tawh Malaysia ka om sung, 2007 pana 2011 dong maw. Kei tua tawh Pasian in nek ding tak ding hong pia e. Video zaih, man zaih. Tua mun a zong hong gen pah leng. A tua hi ei lakhui e. Tua lai pen a khet pawm mahmah pen bang hiam i cih leh DVD album. DVD album maw. Ko om lai maw. 2007 le 2007 maw. Pana pa 2011 dong pen ka zaih bang hiam cih leh ei mite lasak zong siam tam ai cianga amau DVD thoh nuam e. Ta pen ken bup lak in a ken zaihzaih e. Ta Pasian hehpihna tawh amau zong kei zaih hoih sa e maw. Ta na zaih ta cia man zaih. Tua teng tawh Pasian in UN i ngak kawma maw, kei ka nasep ding hong pia e. Tua dan in i talent tawh Pasian in hong vang e. Tua mun a ka zaihna bang hong gen to ni le. Album ei mite a maw 25 bang phai ve. DVD khui e. Tun YouTube khawng ah om om lai hiam thei khang, hoih nawn lo a, mi in heuh delete gai hiam thei khang in a tampi, tua dan a ken na zaih e. Hi na ta ciang, tua dan a Pasian in, hi a kimawlna lam bek tham lo in a maw, hi media lam a zong pen, Pasian in talent hong pia maw, tuni ciang in a, kei zong hi mun ka tun zawh a zong pen, a mi kisam khat bang hiam khat om le kei zong a tai e. Eng tuni ciang ciang bel, khangthakte maw, ei Zomi sungah khangthakte a siam, a hih thei hong tam mahmah in a tu hun ciang bang, tua cia ei va tai kei leng zong sinpi e, amau a siam tam ta maw. Numei nangawn zong a siam kitam mahmah ta. Tua dan hi Pasian in kei bek hi lo, ei Zomi sung ngiat a maw, hi dan a i hih theihna siamna tampi hong pia hi ci in a maw. Pasian min bang phat ding e. Tua le tu na, tu hi Sia Kam maw, hi Tulsa khua maw, thuthang mahmah maw, hi na martial arts maw, tua club maw, hi club khat hong ci na zai na, nang kua teng tawh khut kilen a hong, koi mun a hong, ciang bang ni teng a hilh thei? Tua a tom kim khat hi na. Pasian hehpihna tawh, i khan lai ci mai ni, tangval lai pat a i uk maw, hi martial arts maw, tawh kisai in a, hi mun ka tun ciangin, ei Zomite nai khuapi uh pen hi Tulsa ai ve maw. Tulsa pen a tam penpen ai ve. Tuni dong a pen a kuamah in pen hi mun a Zomite mi tua zah teng ci pen tu dong a kisim zo lo e. Tua pen tawm luai lo a tam zaw ai ve maw. Khatna tua ciang, kei zong tua dan khawng ah zong ka lungsim tampi maw, za ah 70 van vel kong kia ta e. Kei le kei ka kimawl cih lo hi dan a, a pualam ah pen, a tentan training, a kei le hi dan a sanginn khawng hong ding ci ka lungsim ah bel om lo maw. A hiang lawmte tawh ka kikupkup le hi a thum le li tawh kikupkup ciang a pen, hi dan in a khangnote pattah leng hoih ding hi. Tua hi kei le hi mun a khangte in pen hi dan a exercise bawl ding, fitness bawl ding, self defense zong neih ngai ta tu hun ciang maw. Self defense i cih ciang a en va taih ding, na sia bawl ding lo, ei le ei i kidalna maw, self defense maw nei ding cih khawng ka ngaihsut ciang, khangnote ka et ciang a pattah huai lua. Tua ciang hi siamnate, martial art te hilh in a hi lehang, hihte hong sin, exercise hong bawl a, self defense hong sin peuhmah pen thu hoih tawh hilh leng amau pen nidang ciangin a thadah lo ding nambat khat maw. Tua ciang guih theih kham theih a zong pen hong suakta ding e, hong hih lo ding e. Tua ciang tua mun mahmah pen ei mahmah in zong papi kihi ta i ciang a, i gamtat ding, khuahek dan ding, om dan ding tana zong hilh ding maw. Hih a siamna hilh ding, tua tungtawn pana pen hih dana khat le khat zong pen i pau, i ngeina i paute zong pen mangngilh loh ding hi cih khawng zong tampi hilh kawm inah hih danin tentan sanginnpi khat hong leng hoih ding hi cih tawh tua danin ah Zomi Khangthak Club ci-in ah maw. Club ci-in ah tua dana sanginn hong hi mang minin bel Zomi Future Generation Club ci-in ah tua danin ah a hong un. Tun ka hon zawh pen zong hi kha nih kha thum kha li sung bang lut ta e maw. Tua danin ah khangnote a veina tawh maw, khangnote mailamah khang kizom a mate, ei mi khang kizom a Zomi khangthak teng suah nang cih pen ka lungtup pen uh e maw. Tua tungtawn panin hih martial art hilh inah tua tungtawn panin amau tungah banga kisap uh mate, pau le ham omdan ahi zong tampi hilh to ding cih tawh ngimna tawh tua dana na bawl hi ung inah hong gen suak pah leng tua munah zong ko i kei bek hi keng maw. Ka lawmte pen kuakua hiam i cih leh committee nei ung. Ta committee ah pen Mangpi, Sia Mangpi ci Tangpua maw, amah pen tua CC, Sia Cisin pawlpi maw hi, MZBC ahi na. Tua hi na tua ciang hi a Joseph Lian Bawi maw hi a, amah pen Faris hi a media maw, media, Sia Joseph Lian Bawi. Tua ciang a thumna pen hi a Kha Khai ci na, Suan Khai Kim maw. Tua hi na tua ciang kei maw. Ko teng li kikum khawm a hih sanginn pen a hong. Ang khat lam pan gen leng ken hong gen suk mai leng hih ka hon uh pen ei minam a ngiat dia kihong hi maw. A hih theih lian le bang khangno khempeuh a kihilh nuam hi. Mailamah ngimna saupi om e maw. Tua mah banga tua tengin hih dana a pankhia hi uh. Hih pen ko i personal ci mai ni, ko i a committee i sibuai hi lo. Tua mah banga pen vai khat peuhpeuh zong haksa peuhmah maw tun zong. Tua muna tua ka kimawlna hong gen sa pah leng maw hih dana haksatna kala kimawl na dih ko zongzong e. Koi muna lemtam maw cina kan kawikawi, ka kan kawikawi cianga pen hiah MCC pawlpi ah ko mun om leh cina ko va ngen e. Ka nget cianga amau zong minam it le Pasian a zahtak maw, a it mahmah pawlpi, Sia Khaipi le ta upate le hiah pawlpi mite kiang meeting song piatna tawh bangbang ahi zong hihte in hih dana ei Zomi khangthakte tungah hih dana amau na hoih maw, pattah ut maw, na hoih sinsak ut ahi ciangin a cina tua amau i hall MCC Youth Centre maw, hiah Green Pool lamah tua mun hong pianah tua munah a pan thei hi ung ei. Tua ciang tua hong pia i MCC pawlpi mate a siate le upate le pawlpi tungah zong ko a lungdam a ko hi ngei. Hih tungtawn panin maw. Tua dan hi. Na schedule dan uh le. Schedule dan pen hih munah pen sanginn cia personal a hon a sum ngah ziahziah ding cih lam tawh hi lo ahi ciangin a cin ei Zomi khangthakte pen Monday to Friday sang kah maw. Tua hi ciangah ko Saturday ni 11 a kipan e. 11 pan a kipan to ina, tua munah zong pen 11 a pen ko tua munah a kah ding khempeuh mawtaw tawh dawn e. Dawn kawikawi he, zawn kawikawi ina tua munah puak ina tua munah ko naupangte kimawlpih. A man ciangah ko a inn ah va puak leuleu. Tua dana a khauh pai mahmah hi ung e tu laitak maw. A puak lamah. Tua mana a puak kei leng pen a nu a pa na sem e, amau zong khaman lo e. Tua te hong phamawh lo. No nu le pa na buai le hong ko hi, na paipih ding hi ung. Hong pai le a lawm a gual te kikhawl e. Tua ciah fellowship zong ngai tai tu hun ciang maw. Mi tawh zong kiho theih ngai tai ciang a cin amau. Tua nu pa ten phalna tawh hong pia ciang ko zong va dawn ina va kha. Ina tua mun a pen den ai cih mah banga a hi a ku khan pei ngia hi exercise bawl le fitness hilh le self defense hilh bek tham lo ina amau a di khantoh ding vai tampi maw. Ko tua mun tungtawn pana pen tampi behlap thei maw. Tua dana hi. Tua ciang hi a khat hong gen beh leng tu laitaka ko i ka ngim ka tup khat uh hong gen pak leng maw, a kizomin. Hih naupangte pen i dawna i puak kei leh senpi lo ai ciangin a cina tu laitakin a ko zong lucky draw bawl e. Hih Zomi Future maw, hih Zomi New Generation te ngaihsutna kiat tawh cina transporter hih cupuh maw, a dawn nang a puak nang ngiat maw, tua dana ka vaihawm laitak uh hi tu laitak. Tua ciang tu laitak lucky draw zong bawl khin. A yang tua tungtawn paninah ko koi ci gel ding hiam cih pen ka ngaihsut laitak uh maw tu laitak. Tua ciangin hih nidang ciangin ah mawtaw gol lei dingin ah tua mawtaw gol tawh naupangte dawn ding, naupangte dawn dingin ah tua ciang naupangte khakik zel ding cih tua ngimna tawh lucky draw kansan me maw, kansan me hi e. Kansan me tua pen tu laitak a bawl khin ta. Tua pen a sawt lo a, ei Zomi bup hi USA a om khempeuh tungah maw, hi Tulsa bek tham lo. Tua dana pen i hong leisak ding tua tungtawn pana pen hi khangnote pattahna, banga dawn nang, khak nang, a lem nang maw. Tua daninah i vai khat a hawm hi ung. Tua tungtawn panin zong hi munah a za maw. Ei Zomipite in zong pen tha hong pia tek leh kei bang ut mahmah hi ing. Mate hi pana hong gen ing. Nang lunggulhna hoih mahmah e. A level organization a gol mahmah khat nidang ciang piang ding inah zong hoih to mahmah in te tua ciang. Ka thei nop lai uh a maw, hi school fee dan maw, hi dan a tua dan member fee dan ci dan khawng na lau ia, ahi kei tua khit teh kum bangzah pan na maw, no pantah to. Ko pen tuhun ciang pen khangnote omzia pen a pawlpipi pan en hi zong, ahih kei leh a khuakhua pan en hi zong khangnote pen i tun zo hong sawt tektek le pen hong hi ci pian uh e maw. A lu hong peipei pian maw. Tu naupangte in zong hei hong lau ci leh no, no hong ci pian maw. Tua mana ka et et ciangah pen kum 6 pana let khan. Kum 6 pana, kum 7, kum 8, kum 9, kum 10, 15, 20. Ko i ngim dana pen a liansate pen en zo nawn lo e. Maw, a liansate en zo nawn lo. Tun gentehna, tun nang bang tun kum 10 le kum 7 bang hi kha ding ahi ve, khat mana. Tua a liansate kai leng maw mau hong zui ut nawn lo e. Kilesak tai cianga a neu a pat pattah to dinginah kum 10 le kum 8, kum 20 a cin dong bang deihtakinah pattah to leng high school hong zawh lian ciang pen tua nu tua pa pen mi gina maw. Tua ciang amah le amah a self defense nei ding, tua ciang confidence nei ding, tua cianga tua ko i hilhna pen gengen a i cih mah bangina a tuamtuam hi le. Tua tungtawn pana pen nidang ciangina i pawlpi a zat theih mi, tua ciang i nam makai, i pasalpha maw, numei hoihte hong suak to ding cihna tawh ko tua dana na khat. Tua ciang hih a fee pen, a fee tawh kisai pen tawm gen ning aw. A fee tawh kisai pen kha khat inah bangbang ahi zong innkuimet i van nengneng lei nang cina kha khat a 20 lai. Kha khat a 20, kha khat a 20 lai he. Tua ciang unau bang thum a pangte pen khat pen la lo. Cih kha mah. A tawpna gen leng mun khat ban bang a huh ding bang om len la ko hi a siaten bel a free ngiat a sep sawm e. Sum cih dan tawh kisai a kisep sawm hi lo ai ciangah maw. Amau pen a hawl bang om dingin a tua en va hilh zel le pen free a naupangte pattah ding. Ai tua 20 khawng i lak pen a tawpna, tua i sinna muna meiman tuiman teng i piak i tawh kicia lele maw. A tawpna a nei het lo a ut om le zong pen ngaihsutsak ding. A nei het lo om le ei pen amah business hi lo e. Naupangte pattah ding maw. Cih hi na tua dan khat a ko a ngim ngiat e. Tua hi ciangin ah hih naupangte pattah pen nidang ciang picin sem nang maw, a kuama tekin zong a thungetna nong phawk ding hi. Nang in na uk dan maw, tua dan amah hong ukpih thei a, hong bang ci a, nang a ding lesson ka na maw, hong sem thei ding hi. Na lamet om na, na tate sungah. Tua pen good question mah hi leuleu maw. A tamzaw ka et ciang, i tate bel mi li a phak le a lungsim uh li pha lian maw. Ko ka ta a lian pen khualpi bang pen amah a neu lai-a pen i kum 10 khawng phak a pen Malaysia pan a pai kuan a pen amau i thunget pawi bawl in a tua mun a siate, i a Sia Khampi maw, Tang Khampi, Jeng a maw. Tua pan a dot le khualpi na gol ciang nang bang sem ding a ci le, kei maw sia ka gol ciang maw bawhlung company phuan ding ci. Bawlung company phuan ding. Tong hi pah. Lelei ve maw khatna. Tua ciang ngaihsunsun ciang bel, en bel, ei i siamna pen thei hen la, bang a hi self defense khong nei hen la, a paipaina zong tua nei ding, a pualam pan kimu thei lo na khat hi na maw. Tua ciang ma hi a zong la ding cih pen i deihsakna hi na. A khualpi leuleu tua, kum 14 khong a phak a bel ken hilh e. Hilh zel in a, a yang bel aman za za bel amah uk lo e. Amah uk lo in a hi lam a bawlung a tut a le bawlung sui e. Tua ciang tong pong na pong pen amah bawlung sui, pong na pong bawlung sui. Hi ta pong a pen amah i watana hi lo in a. Ka pan ana, thumanna tawh amah nong zui zel in a. Amah zong pen i tua za a i thalaih cih lam hi lo in a, a tihti ne, i theih dia hoih hi ci a, a thei bek e maw. A tua dan pawl e, a lian pen. A nihna pa leuleu pen sin e, tun zong sin sin e maw. A yang amau pen hi USA i tun zawh ciang pen i khua ul suak ding in a kimawl cih pen maw. Ahi thei le amau, kei hi, kei watana hi kei ci uh te. 100 a mi kua e. Kimawl cih khong amau uk nawn lo in a, i phone khat leisak leng sin vi hi lel. Phone en uh le amau bangmah a dang ngai nawn lo. Tua dan khat a om sawm e, ka et ciang a. A yang hi a nuai a pa maw lianpi bel ken hilh in a, a tuni ciang dong pen amau kal khat a khat vei ken amah hilh e. A yang amah zong pen full a uk tuan lo lai. Tua ciang a nuai a numei nih om lai ci o. Tua numei tegel amau uk zaw. Ka tanu tegel pen a ute sanga amau parami nei uk zaw. Tua ciang a ka tanu tegel bang tulai a amau a kimawl le tua dan a siamsinna bang pai den i zaw. Tua ciang a i tate lian ei i watana pa sak ding cih pen a haksa mahmah khat hi maw. A pa engineer hi na, a tapa pen engineer hong hi lian lo e. Tua dan khat om. Tua ciang a ei i uk dan. Tua ciang khualam khong le bang a siam thei keng hi USA tun zuah ciang pen a hi tangval ten pen a hih nop uh a khoih thei uh tam lua e. Tam lua i ciang a pen thadah gai e. Tua i ciang a ken a bangbang ei zong e na ukna lam a hih un ci na tua dan a i khualpi zong bawlung sui. A yang bel aman tulai pen limit nei na sui un sui lo un nei maw. Tua dan khat a ka koih hi. Tua dan a bel ei siamna lian piak lian ci ci bel full in na khat keu 50%, 50 dan bel hong ukpih uh maw. A yang uk a sia va sem ding zong a thupi masa kei. Amau le amau confidence a neih nang, cidam theih nang a exercise bawl thei ding, a confidence a neih nang maw, hi kimuan ngamna a neih nang mahmah pen kei deihsak maw. Tua hi tate Bible tua kong gen dan hi pai. Lungdam mahmah hi le, hi na neih uh maw club Zomi New Generation te i nu le pate tungah maw, hi kamvai khangno, hi khangnote a tate a i zong mailam ah a hoih ding maw, thu hoih maw, tua na vai khangno awk om hia? I gen nop nei mai maw. Tua i gen mah bangin ah ko tua hi sangin ka honna uh, i honna uh pen hih mun a khangthak kum 6 a patin ah a tungsiah maw. Kum 20 tan te pawl pen ka et ciangin pattah leng nidang ciangin ah mi hoih, guih theih kham theih hih lo, mi gina maw, ci le sa cidam, tua ciang tua hi siamna hilh kawm mah ka gensa mah bangin ah gamtat dan ding pau le ha mai zong maw, ko le ko hi dan a hilh to e, tua kawm a maw, hi sia hilh to in ah a siamna bek hi lo. Tua dan a hilh to leng nidang ciangin ah mi kician mahmah. Gentleman maw. Khangthak, mi kician mahmah. Khangthak nungak tangval ding suak dingin ah i cih mah banga, a panna munmun uh, a omna munmun uh pen mi i nuai a om lo ding maw. Ken tun ka genna bang siam cih leh lai zong hanciam un maw. I tua mah bangin ah no naupang na hih ciang Sunday school khong zong pai hamtang ding maw, cih dan khong ko i lampi hoih hi leh. Tua mah ahih ciangin ah tun na tate uh, mate nu le pate na tate uh tua dan a lunglut thei, exercise bawl a, fitness kimawl a maw, i self defense lam sinna pen hong paipih le pen tua dan a kipattah ngiat hi. Tua ciangin ah, tua i gel mah bangin ah a sawt lo in zong tu laitakin ah a gamla simsim pan zong amah hong pai uh tawm e. A yang ko pen i transporter maw, hi transport, cu puh pen maw, tu nai lian pen ko mi tampi zo nai lo e. Tua ka zo pen mi 20 val kim bek tua mi dawn zo e. Tua ciang Broken Arrow, ahih kei leh Tulsa Hill cih bang maw, tua dan a kidawn laitak hi in ah, a sawt lo in zong a kidawnna hong sinpih dei ciangin ah, i nu le paten no tate mate, i dan dia lunglutte zong mate, hong kha un. No nu le pa tawh pangkhawm in mate, hih a siam sil kawm in ah thu hoih la hoih mailam ah i gamtat ding maw, i kihilh to hi ci-in mate, pangkhawm ni, hoih takin ah pangkhawm in ah i tanu tapate mate hih mun ah pattahna ah a lunglutte hong puak un ci-in mate, i nu le pate kiangah gen nuam ing mate. Lungdam mahmah hi leh, tu-in ah maw, na gen dan a vekpi a maw, zang nop lua in ah, tua ciang hih no i organization maw, na patkhiat uh pen Lai Siangtho tawh zong kituak mahmah, khangthakte a dingin ah hoih sa mahmah ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah. Tua ciang ko i bulphuh pen bang hiam i cih leh, tua khangnote pen tua Paunak a lian 22 a neu 6 ah maw, naupang khat a neu lai-in mate, lampi man tawh zat lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi cih pen Lai Siangtho tawh kituak a ko, tua pen nisim a ci. Tua ciang ka kipat ciang mah amau naupangte pen thunget zong hi leh thu ngensak e. Nidang ciangin ah tua dan a thang pia thei, tua ciang zong kal nih hal ci khawng in ah ko pastor-te sam e. Tua mun a minute 5 bang amau thu hilhsak e maw, tua dan ko hih zel e. Tua ciangin ah tuni in ah ko hih khangno, hih naupangte ka veina thu tawh kisai a mate, no hih bangin ah interview ding a maw, nong sap thei uh, hih a media-te tungah lungdam mahmah ing. Mailam ciangin zong a thu le late khat peuhpeuh ah i thang pia tek le thu ngetsak un ci-in maw, hih a Zomipihte khempeuh tungah zong a huhna hong ngen ing ei. Lungdam. Sinna bangzah? Sinna nih, nih maw? Sin ding. Kinong, kinong, sin kinong, kung a, nih maw le? B, be. B, E, be. Okay. B, se, sinna nih maw, sin no. Ya, ma, ma, B, ma. Okay. Ke number khat a pan ni le. A lai nga number khat maw. Mai ta le a ni. B be. B be. C ce. C ce. D de. D de. F E fe. F E fe. G ge. G ge. H E he. H E he. J, J E ze. J E ze. K E ke. K E ke. L E le. L E le. M E me. M E me. N E ne. N E ne. P E pe. P E pe. R E re. R E re. S E se. S E se. T E te. T E te. V E ve. V E ve. A ban bang a Z E ze. Okay. Khat vei ci khawm ni aw, number khat, B be, khat, nih, thum. B be, C ce, D de, F E fe, G E ge, H E he, J E ze, K E ke.